Yog mej sab nraud tom qab sab nraud noj lawm, koj luag tom qab sab nraud noj lawm. Yog muab ib nkawm lub mas, tsam no ces hlo ntau, ntau lawv saud ces koj li ho ib khob xwb. Coj los pov pwj pov yawm ob tug ua niam txiv, me tub yawm,